Mae unrhyw'n dan yn dod, lle fyddai'n lle da i symud i'r ochr. Os byddwch yn clywed seiren neu gweld golau glas, chwiliwch am rywle diogel i symud i'r chwith a stopio. Os ydych yn ansicr o gwbl, bydd safle'r injan dan yn rhoi gwybod i chi lle mae eisiau i chi fynd. Efallai fod eisiau chi symud i'r chwith neu i'r dde, yn dibynnu ar y math o ffordd yr ydych arni a faint o le sydd ar gael. Peidiwch â mynd i mewn i lonydd bysiau i fyny ar y palmant na'r cwrb, a pheidiwch â stopio wrth ynys draffig. Daliwch i deithio os ydych chi'n dod at gornel neu ail bryn, yna symudwch draw pan fyddwch chi'n gallu gweld ymhellach o'ch blaen.